Horas madihamu sude akka dengan macelas roha pajuk pamusehita di pertanyaan palabok roha di kanal YouTube IKB Bahasa Toba. Ia si pahusor-husor ni rohat tasaunari ima nasia buku wasiat na marodolan marngulu na tutu na dienet sian Efesus 5 ayat 15 sahat rodi 20. Jala nagabe ojahan ni si pahusor-husorota ima nasian ayat 15 nama dok atong mana mahamu mamereng manakasi baru lamuna songon akka nama roha munang mak songon akka na hurang roha marngulu na tutu ya adok kala naing manuhur berlian tutu ikut jolo takasan na sida manat bornana hapulinonna borakna dohot hati kosong manang ke aslianna sude nai dipatugu sada surat atau rangan na diguari sertifikat lahu patuduhon hatutuon ni berliani ia ngolu ni halak Kristen di Portivion na boy patudosod do tu berliani uta Efesus sada uta bulun hati hai na marisigot toro zolma na marsapur parbangso onna do ragam ni hasamalang di parngulun na di siam mulana do di sakabi ia ngulu ni halak Kristen asa gabi tiruan tu zolma na toro di Portibio hidu alana panurat Efesuson paingotok halak Kristeni asa manat maparohahon parmulun na si David. Si paingot dada hola si Paula manang pargaiton alay si paingot na marstitutudo ikut tarida para singan na tadi di parmulun ni halak Kristen siat akka halak na asingi dada hola marasing buti dumui muse molo holan asal asik sajo ngolungi halak Kristen na nirajaan nitol di Purbadian hatarida anna ima sian na mangatusi na sida di lomo nang daksi surutua mando mau liate di saluhut jala mamuji Tuhani siang nasa ruha asa satu si ikut dengan parohon nasida semua dia parmulun nasida kamu akadongan ale-ale ni IKB na marhata tuwaon lau songonido marlaku tu hita saat tu tikyope bokado hita madala tu parmulutong tapamana do dinggan sude pangalahota tapar situtuhod do madala ton ngulutta asa tung dapot ngulu na dinggan manang orang asal mengulu asal madisi osana sungani majolo pertanyaan atas sadarion unang lupa like subscribe jala sagi tu aka dongan na asing muse marhite nunga parsidot tamuna patol hasel berita nauli rak dohot IKB saya ipasu-pasu Tuhan Yesus mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.